Ni kaku yachi yu'u chikui mar. Mayu ntsi tsa inu molinu, hacienda ta Germán. Payu ntsi ncha ra stiki, tata ra ntsi ku cha kuxini ncha stiki, cha ku caporal, sto'o ñu'u, sto'o nivi, nchi ña'a kaku. Saa ni kaku mee, ni koo sto'o, ni koo ka'an, vari patrón ku cha sto'o nti'i ña yee ni kucha. Mayu ndo ini atsin, ntsaku, ntsi nancha iyu, kuena ña'a yee se'e, koo ka na tsa'a chun nui, kuena kuachi ntsi ka tsin ve'e skua'a, saa ni ntsi kunta sivi yu. Vari se'e nta'vi na ntsi ku, se'e cha kuxini ncha ka stiki cha ku caporal. Ni koo si'vi, ni kue na'a ka yu, kue ni tsa'a na apellido yu. Ta ni cha tuun ntsi ka'an na tsin, saa ntsa'nu, mancha saa. Ka'an yu tsa'u, ai ñani ta'an mee. Vasu ni iin tuun tia kumi ni ntixi'na. Ña ka ku ña ka'an ra kana, saa na koo, ka'an ncha na. Cha nu va'a tsa'u ichi kunchua'a kue se'e ntixi'na, tsika yuku ka. Sachun nchee na nu to'o kuika, cha meu, cha tuun ni kue nche'u, a kue tutsi inu, a sana inu ta kii ni kitsa'u nu barku. Nchikana xe'e suku ku tsi tsa'u, ka nchee ntsi kui. Cha ña sto'o se'e na ntixi'na, saa ni kuntasia na tuun. Suu ni kui mancha kii yata. Tsa'nia nivi ñuu yu. Saa ni ñuu meu, ñani ta'an.